Rapa-rapa ne'e nia valór boot liu. Tanba kuaze ikan hotu-hotu iha tasi laran ne'e nia moris ne'e mai tulun iha rapa-rapa laran. Depois, aleinde ikan, iha mós animál rai-maran sira hanesan legrauk, manu, manu tasi, sira moris depende ba rapa-rapa. Agora ida-ne'e mak nia valór. Kadiuk sira-ne'e, sira moris iha rapa-rapa. Agora peskadór sira-ne'e foti kadiuk sira bá fa'an. Rapa-rapa nia poténsia ne'e boot liu kompara ho ai-horis sira iha rai-maran. Hanesan ai-ubur sira iha folet ne'e. Ne'e nia valór boot liu. Tanba haree husi aspetu rua. Valór ekonomia no valór sosiál. Valór sosiál halai liu ba hanesan ba mangrove ne'e, nia valór sosiál ba komunidade ne'e tanba bele proteje komunidade husi risku dezastre naturais nian. Husi valór ekonomia tanba nia prodús ikan. Nia hakiak ikan. Nia ikan ne'e fó benefísiu ba ema, ba peskadór sira. Aleinde valór ekonomia husi ai-parapa ne'e, nia mós bele neutraliza masin. Agora iha parte sira seluk, mangrove ne'e bele proteje tasi sa'e, bele proteje iha tasi ninin, bele prevene abrasaun, bele prevene tsunami. Bainhira tsunami sa'e, mangrove ne'e bele proteje. Tanba mangrove ne'e kuaze nia metru ne'e to'o 20 tal. Nia naruk ne'e 20 tal. Entaun bainhira tasi sa'e to'o, hanesan tsunami ruma mai to'o metru 6, metru 6 hanesan ne'e, mangrove sei proteje ita. Tanba ne'e mak ita tenke proteje mangrove ne'e.